call themselves Destiny. Oh, I posted it. I posted it already. My people, una good evening. How una dey? Good evening, everyone. Thanks for joining. Thanks for joining. Thanks for joining. Thanks for joining. Yo. Let me go to Mr. Destiny wey say, so my people, I have a, no, don't call that number, my lady. No call this one. Call this number wey I want to do this video. So let me call you from the other number, my lady from Canada. Canada, Canada, Canada. Eh? Where? Tania. Imane nuta. Eh? Eh? E number no hin. Ni careful wo. Okay, ni posted the number. Okay, let me post the number. Okay, let me post the number. All right. Which number? The number wey the guy use. Let me post it. No, later now. Let's do the video, then we'll send it later, I think. Yes. So I'll post the number if I do this video finish. My people, una good evening. Scam alert o, scam alert, scam alert. They came, they came, they came. Alert. But they no succeed by the special grace of God o. If you want come scam me, whether they just come o, na person send am come o. But this is my experience with this guy this evening. Now, yes, when did they even come? Yesterday. He started to write us yesterday to say he's looking for hookup. Okay. He came yesterday, he say na hookup he dey find. He say na US him dey stay. Na US number na him take call. So my people, we have to be very careful. Do you know that? Thank God, a woman helped me this evening. That's the same woman who is telling me now, say, post the number. She's in Canada. The lady is in Canada who just helped me to detect this one out now. Eh? I deal with very many, many people. But when this guy come this yesterday, na my husband he first talk to. He talk to my husband finish. He say he want talk to me concerning the hookup. Now I say make my husband show me a picture. My husband come show me a picture. I come dey look am. As I look am finish, I say, ah, this kind fine man. I say, this one clean na. You sure say this one no get wife? This one no get person. This one dey single. He said he's single. Now I say, okay, let me talk to him. I come dey talk to him. The way he come take dey talk, he was talking so funny. Be like person wey wan come dey talk romantic to another woman. When I say, ah, are you looking for hookup? He said yes. He said he's looking for hookup. I said, okay, no problem. You see? My people, the profile wey he carry come na him be that one. To protect the picture of the man he sent. He say he is Destiny. So that yesterday, admin send am something, say, fill all these things. If you fill am finish, you send am come. Since na hookup you want, he say, okay. Then he come write o, that yesterday evening. He said, my name is Destiny Obiekwe Uba. My name is Destiny Obiekwe Uba. I'm 52 years old. I live in New Mexico, USA. I live in New Mexico, USA. Yes, I have two kids, a boy and a girl. Yes, I have resident permit. I need a woman from 40 or above. I'm from Igbo. I come tell am say, okay, send your picture. I need to know you and know who you are before I will do hookup for you. Even if I don't come online for hookup show, I do it inside the house, especially when I'm very busy. I no come online for hookup, but definitely people are calling on WhatsApp. People are entering hookup. People are doing their hookup things and stuff. We are doing it. Scammers everywhere o. I know say na fake name he talk o. Maybe no be even him be Obiekwe. That was that yesterday. This evening, as I don cook finish, do everything, I say, okay. Even this lady know her. Eh? Osai Omo said the Which lady? Osai Omo. He say he know her. He has a lot of profile. Now I say, okay, let me start doing my hookup. A lady just called me from Canada to say, "Sister Rita, have you forgotten me?" I say, "Really? I've not forgotten you, my lady." Oh, how body? He say body dey. Now I say, "Where you dey? You dey close to Canada?" He say, "Yes." I say, "There is a guy in Canada, in US. He's 52 years old. He say he dey find hookup." I say, I just still tell her immediately. I say, "But that guy look very clean o. The guy look very, very clean. Is that one not having a wife? How can a man that is as clean like that does not have a wife?" I say, anyway, he says, the woman says, "Send me his picture." Is that not what she said? Yeah. Immediately say, "Send me his picture." I say, "Okay, let me send you the picture of the man." I send the picture. As I send the picture, he come stand on top of one motor. Una say me I no show this picture, but I have to show it. The man also have to know that his picture is being used somewhere. Other? Any need? Okay, do it. But me, I was saying mine. All right. He send one picture come, my people. When he send the picture come, I come send the picture come go give the woman for Canada. When the woman come see am, the woman say, "This picture, they don first use am take scam me." He say, "I know this man. This man is a doctor in the USA. This man have a wife. Maybe the person, are you sure this man does not have a wife?" He say, "But this man is a medical doctor. He have a wife." He say he have a wife, he have two children, but they don first use the picture scam me, but the man is a doctor. This man wey you say he come for you so. He wear eyeglass, he put eyeglass for the eye for here. You understand? Then the woman say, "Send me his picture without eyeglass. I want to see his picture without eyeglass so that I will know." Then I told the guy, I said, "Please send the picture." This was my message to him. Why not loud? Let me forward it to you. Forward it to me. I don't know how to forward this message to you. Forward. Speak low. Okay, don't forget that. I will use your phone to play it. Some people dey laugh. Scammers everywhere. Hey, gbogbo awa na mi adi mama ya do wa be 419. It's not loud. Let me do it for you. Tarantino. Salobua. Eh? So, Mr. Destiny, can you please send me a picture without a eyeglass? You know, a lady wanted to see you without eyeglass. So, Mr. Destiny, can you please send me a picture without a eyeglass? You know, a lady wanted to see you without eyeglass. That's why I know my people. The woman say me I send the picture with eyeglass. Just normal. This time we never even know say na 419 na dey run me. So my people, we never know say na scammer o. Me, I didn't even know at all. I just said, "Please, can you send me a picture?" Because the woman said, "Send the picture without his eyeglass so that I can see how it look like." You know? So, Mr. Destiny, can you please send me a picture without a eyeglass? You know, a lady wanted to see you without eyeglass. Na so I tell say, he say send picture come. The picture wey he come send come, e come somehow dey different with the one wey picture dey, wey e for put eyeglass. Good evening, Loretta Okoduwa, my darling. How are you, my sweetheart? E come somehow dey different. When I see say the something dey different, that is when I no still quickly notice o, without eyeglass. I say, "Ah, this kind person go dey single? Man wey be like this." I send her to the woman. The woman was on call video with me. We were still talking because she's somehow my friend, you know. She live in Canada, but she's somehow my friend. Me and she, we were still talking. She's even here watching us right now. She's on this live broadcast. You see, we were just talking over there. That one just dey do it things for inside house. Dey, you know, dey enjoy for inside her house. I was just gossiping with her. We were just discussing and discussing. And the lady say, "Oh, I don see his face." He say, "But this person wey you send come, he wan somehow dey different from the one wey for put eyeglass for eye o." I say, "Really?" He say, "Yes," because she's the one who noticed it. This lady in Canada, She noticed it. Although my husband talk am yesterday, say, the way this one is talking, are you sure this one is looking for hookup? We forget am. Then, now the lady come say, okay. Me come say, make I call am for video call, make I see whether na the same person. Me, I by call am for video call. Let me just try to call him on video call and see. I come call am for video call. As I call am for video call, my people, who I see? I see one man. He lie down for chair. He just dey talk say, let me show the picture. And I no quickly take this screenshot, my people. I no quickly take am. As I come dey show am, I come dey show am this my lady wey dey Canada. Make see this my lady wey dey Canada. Say make two of them see for video. My lady come look am. That my lady come turn her, hide the face for camera. That my lady come hide the face for camera. I come dey see the man. When he come dey look am, dey look am, and the man sef come dey say, "I'm not seeing her. I'm not seeing her. Where is she? I'm not seeing her." I come show am the picture. As I show am finish, na that my lady say, "Sister Rita, na this man talk to Lolo that day. Na this man na him dey interview for Lolo platform that day. You no notice?" I say, "Eh?" I say, "Na this man?" He say, "Yes." Now I say, "Let me go back again." Now I come dey find hookup for my hand. He say, "Yes." He say, "Na this man dey interview for Lolo platform that day." That thing, as he talk am, na then my brain come rearrange o. My brain come rearrange. Now I say, "Eh, okay, let me go back again and see. Maybe there's something that is not all right." I call am again. I call am again o. As I call am again, he pick the phone. He say, "Why am I not seeing the lady? Rita, Rita," he even know my name. "Why am I not seeing the lady?" I say, "See the lady now." Now the lady come tell me say, "I want screenshot am, Sister Rita, make you see." This lady screenshot this. She's the one that did all this screenshot. This one no be the man wey talk to Lolo that day. That's the man that was talking to me on video call this evening. Now, now. That's the man that was talking to me. Black phone that was here. Black phone. So, the beginning of the video, when I start to talk to this man, why am I doing this video this evening? Some of you might not understand. I'm doing it because I called on video and my face show. I dey talk to her, I want to try to screen the person to know who he is. Say, "How are you?" To know who he, because I normally do it at times. So, "Who are you? Are you truly the person you sent to me on picture for hookup? Let me first of all verify." I normally do all those things. I also did it with this guy. Me, I don't even know if the guy take the screenshot of my face. I don't know. I'm not aware. But how did I know that this guy was a scammer? I carry am, he come face that my lady wey dey Canada. Two of them come dey talk. When two of them come dey talk, the video that was talking, the person wey dey talk for the video is different from person wey dey talk for background. Even when he stop, the video continue talking. Even when he stop, the video continue. His face, his mouth is continue to talk on the video. But if me and him talk, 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 he rest. But the video wey dey talk, now I come tell am say, "Oga, this is a pre-recorded video that you are showing me. Is this your face?" He say, "It's my face." I say, "But this is a pre-recorded video. Your mouth is talking on the video, but you don't stop to talk." You understand? Your mouth is talking on the video, but you don't stop to talk. He say, "No." He say, "Na him." He say, "Rita, it's me." What? No, continue. All right. He say, "Rita, it's me." It's programming. Thank you very much. A program video. It was like it was programmed. So I don't really believe it's the face of this man. But this man was programmed to be talking. He was talking on that video. But the person that was talking to me on that is quite different. I was like, "What's going on here? Something is not right." I come dey question am, "Mr. Destiny, are you the person talking on this video? Are you the person talking on this video?" He say, "Yes, I'm the person talking." He stop, but the video continue to talk. As I was just like, "Wow, what's going on here?" Na 419 really come where I dey so. So this man came to me, my people, this evening. This, I've never come in contact with this person, but this same person, when we post the picture some time ago, they use the same face as a programming to come to us this evening. Are you understanding? I don't know if it's a plan work. I don't know if it's targeted at bringing down my reputation and rubbishing me on social media. I don't have any clue. But I need to bring it to public and discuss it, because if una see this picture now, see say na this shirt wey I wear this evening, na I take follow and do the discussion now. Okay, you want to show it? Show it to them. If you do like this, you'll see that this same person, yes, huh? This same person is the one who called in today. Is the one, he used the video of this one to call him today. Now, now. You understand? This one na the screenshot wey we take now. Yes. If you enlarge it. Yes, I enlarge it. If una see where that blue shirt dey, that my blue shirt for corner. Na this shirt wey I wear this evening, take follow am do am now. It's the same person. Yes. So my people, it's the same person. But at the beginning, when I never know say na scam, but me and my lady in US, we were just discussing and talking. Na the lady even make me quick know say these people don come where you dey o. You know, it's a pre-recorded video. The video that this man that is talking, the person that is talking under the video, is not the same person he show you. You will be seeing as if you are doing a video call with a person, but it's not the person that is talking. You might be here now, my brother. Holy Ghost fire na e go torment your house. Holy Ghost fire na e go torment your generation. Holy Ghost fire na e go disgrace you. Holy Ghost fire na e go burn you. You and the people wey send you to me, na God na e go disgrace una. Na God na e go burn una. Na God na e go shame una. Hook up, I don't do it alone. Scammer men, be careful about me. I don't do hook up alone. You see, I have a man, I have a man inside the house. You see, I have three children inside the house. I don't do hook up alone. You can't scam me. Before you get to me on hook up, you get to my husband first. Are you hearing me? You must pass through my husband. You don't just come to me direct. I have a private phone that I use, and my private phone is in my pocket. That's the one I use. Only close friends and relations and my husband and family, na im get am. Na im dey use am. The phone you are calling on social media, you can't plan anything against me through that phone because I don't use it alone. That one is Albert. It's in my husband hand. It's just a work phone. E no dey dey my hand. E dey dey with my husband. If you want hook up, you must pass through Erodo. You must pass through father-in-law. And your discussion, he's seeing everything. No matter how many rubbish you're going to write, he's seeing them. Most of the insults you even think you are giving me at times, I will not hear them. I will not see them. I will not go in contact with them. You'll be wasting your time. Because by the time my husband will see it and listen to it and see that it's nonsense, he will quickly delete it. E no dey even dey come where I dey. You like, you send your ogbele phone wey big, wey be like trailer. You send am put for my Albert phone, my work phone wey I take dey work. Na my husband go even see the ogbele phone, no be me. And other admin, if they see am, they go delete am, e no dey reach where I dey. Don't waste your time. It's only when I know that it's a very good message. When my husband know say this one a message from women. You see, this one a message from women. All my ladies wey dey here, wey God go bless. Yes. Na then now they see their message o. No be una dey follow dey talk. So you like, you go carve your ogbele phone, be like three people own. I follow this man talk this evening. I no know who dey inside o. I use my face take follow am talk. If he screenshot my face now, una go see am for different different things. Don't believe it. He's a scammer. He came for hookup. And he said his name is Destiny Obiekwe, whatever. So he said his name is Destiny Obiekwe, whatever. Na you say you be. Hey, Destiny Obiekwe. Anybody wey hide under Destiny Obiekwe this evening, make e come take scam me. Make e come take scam my house code. Holy Ghost, fire. Fire. Holy Ghost, fire. Holy Ghost, fire. May you die the die of all the 419 in this life. Na only you go die. May your ogbele phone catch fire and may you burn to death. May your ogbele phone catch fire and may you burn to hell. And may your ogbele phone catch fire and may you burn to pieces. May God disgrace you. May hand meet you. Anybody hiding under Obiekwe to come and use it to scam me, to come and use it to disgrace me, to come and use it to disgrace me. Na disgrace na go be your own. Na shame and disgrace na go be your portion. Na shame and disgrace na go be your portion. Amen. Na shame and disgrace na go be your portion. Obiekwe, whatever. Whoever is behind Obiekwe to come and use it to scam me this evening. Fire. Holy Ghost, fire. Holy Ghost, fire. Holy Ghost, fire. We return the fire 10 times this evening in the name of Jesus. Obiekwe, whatever. You say Obiekwe is your name. And the same one pastor. He send one pastor picture join am o, my people. Sorry, one man, my lady for Canada say he know the man for US. He say the man is a medical doctor. Men, be careful. People have to be careful of the way they upload pictures on social media these days, because other people will just be using your picture to scam women, especially when you are a handsome man. They know say women will fall for handsome men. And he come carry all those the voice, one come take talk. No voice is sweeter than the voice of my husband in this life. He never get the voice of the man that is as sweet as the voice of my husband. No voice wey sweet reach am. Amen. Yes. Amen, abi? The sweetest voice in this life, na my husband na get am. Yeah. The sweetest voice in this life, na my husband get am. The largest ogbelefun for this life, na he get am. So anything that you want to come and use to destroy me, you are wasting your time. Anything that you want to come and use to bring me down sexually on social media, on top. On toroto. E no work again o, and e no go ever work for una. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Ikpia di roto te e scam me no we agwa lo ku no we agwa le hook up. Or when you hear those scam me, me you obo. They carry my matter give you. They say make you come scam me. They say make you come use me do juju. They say make you come rubbish me. And my people, if you carry my face go, I don't know where they won't carry my face go because I put am for video. I follow and talk like this. I see am, but I know that it's a recorded something. The time when my lady for Canada come, they tell me say, "Comot your face, comot your face, Rita." I come they use earpiece. They tell me for the other side, say, "Comot your face, comot your face." Maybe you don already screenshot my face. In case una see am say human being wey naked carry my face stay stand yet tomorrow, they do ogbelefun like this, they do like this. Una think say na me, no be me o. I say make I come narrate am now this evening. Ima me well. The time wey I dey talk to you, Mr. Destiny, anybody that is under Destiny Obikwe, my husband was sitting down. Are you hearing me? My husband was sitting down. Na two of us na sit down when I dey follow you dey talk o. Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Fire in the night, fire in the morning, fire in the afternoon. He can't use my face, abi? Na make me run come live video. I say, "Iya vere o, ave la pa el gbogodo, ave na pa el gbogodo re." They are coming again. They want to come and talk say, "Rita come dey do." I no do o. I no know them. My people, I no know any of them. I no know who go go carry face, whether they dey carry people face, go take the screenshot, go take the pattern, they join and join wetin you no know for this life. That has nothing to do with me. I'm not like that. I'm a cautious woman. I'm a person wey e cautious, wey dey very satisfied with your belle, wey dey with her for inside house. Yes, I'm covered with the blood of Jesus. I'm covered with the blood of Jesus. Oh, belle no dey die for my eye, man no dey die for my eye. And I know how many men dey come hook up. Most of una, una business for hook up, no be me even dey trash am. No be me dey trash am o. Na I cause am wey some of una sef una go even do lovely audio. Dey talk different nonsense for audio. I no dey hear am. Una know say all this audio, una no go even know say I no dey hear them. I no dey hear them. I no dey hear them. When my husband go listen to song, you will be romancing a man like you. You don't even know. You thinking you are talking to Rita. You will not be talking to Rita. You will be talking to a man like you. You will be, he go dey follow you, dey do sexual text message. You go think say na Rita. No be me o. Amen. See two person wey two of una dey do one, na him be this one. When you scam the scammer. When you scam the scammer. When you scam the scammer, somebody say, "Rita, you dey fear." I no go fear before. If na you, you no go fear. The time wey I just take notice say, so na this man dey interview for that platform that day, and I post the picture for my platform. I say, hey, maybe that picture when I post, na this man come revenge for so. Or all this people wey be say dem dey find who dem wan take rubbish, who dem wan spoil name for social media. Maybe na dem carry am come meet me so say, go 419, take 1,000 euro, go and rubbish the name of Rita. Go and revenge, go and rubbish her name. Go carry am come, go do am like this. Don't waste your time. I know what I'm doing. When I say I know what I'm doing on social media, I know what I'm doing. Man, when I no dey see for eye, when I dey follow talk for phone, I am not a stupid woman. All right? I'm not a stupid woman. I know what is happening inside this life. Okay. You say wetin? You say wetin? That man, that man, that picture wey your wife carry come out, he claim to be Frank. Now he go tell your wife another name. That man is a very scam man. He dey use people picture, say dey scam people. He go say he dey America. The other day, say he dey Canada. He scam my sister 300,000 naira. Oh. How he take scam your sister 300,000? He claim, Sister Rita, good evening. Good evening. All claim me, all claim me where he's a long time friend with my sister for Facebook. Put am for speaker, make people dey hear. People dey hear. He put am for, he say he with my, according to my sister, he say he with an a long time friend for Facebook. Suddenly he just come. What where you be mara eri mo obi gbo all claim me we yen. Na Igbo, even this one na Igbo voice e take dey talk. Welcome, welcome, Spencer. eri yen tell you wa. Ere ne ni jo mo wu. The wife don die. So me I say, Hey, I forgot to talk that one. Oh, he say na breast cancer kill his wife. Oh, na so he tell me this evening. Okay, make you wait. You know who say breast cancer? He say his wife wan give birth to his daughter. Now the wife die. See? You dey hear so? He say the wife wan give birth to his daughter. Now his wife die. Now his mama come dey take off of the child. He dey America, and na so he dey, he come go buy house. Baby, we 15 didn't do million. This recording this evening pain me. But the time when I come dey call am back, he no pick phone again. That time we wan come record down. Know now He no come pick phone because he don quick me tell am say pick. He no go pick. He no come pick again. He don quick me tell am say what you are showing is a pre-recorded video. This one is a pre-recorded video. He say, hey, no, Rita. I dey pray, I dey pray, make God catch her. I dey pray, make God catch her. Oh, yare oh. He don scam a lot of people. This one no be planned work, my sister. I no quickly know I for record the voice. The man a very big scammer. He dey claim many, many names. They use people picture from America, Canada, no country wey say he no dey stay. Na America I take deceive my sister. My sister just like Na American number oh. My sister look, People want big names. There's nothing in America there. Many a men from anywhere, any part of the world. He want am, he say they use the, he say the armed robber go rob them for house. Now they shoot the small girl. So he dey need 300,000. And where he dey now for America? He dey under river. He just escape to come back. Blah blah blah. Make my sister help am. He go borrow, na borrow. He go pay back. Na so my sister take. So Pat Nosa, he come to He no quick call me. Like say he call me, I go say na scammer, no do. Because say he hear about pikin, because the girl no dey, my sister no dey like children. The same men with Na person wey like children. He no dey hear, he no dey use ear. Hear oya omo no omo no huomi. Ona dey your but 300,000, 1 million take demand 1 million. 1 million. Your man no ga, your ga doctor. He say make I send, he say make I let am know the woman. He say he go bring $100 for me, Nana. Here is Chima Tony. Na lie o, na lie. E no wan ask am we, he go say he wan go bank now. He wan go do money. Na so he tell me o. He say, "I'm giving you $100 right away, Rita. I'm giving you." Na big, the man na big scam. He wan neru obi aba fa ya mo enuwe. Uwe Frank ati ewe. Now you see say na another name na he give you now. He still scam. Na Destiny give me o, Destiny Obiekwe, Obiekwe, Obiekwe Destiny. He claim say he na Frank Godwin. He say Frank Godwin. Isalaba. No, wait o. Scammer wa no, and a Nigeria yo big bo wa no. A big scammer e wa no. Ogele scammer o. A big scammer. Oma i win ere Canada, win ere America. But my sister, the picture of the person wey this man send this evening. This man is a doctor. He's a real person wey be doctor for US. Now he send the picture come meet me. I no want to spoil. I know, but I no want spoil the man career. And I make me not post the man picture. I no want spoil the career. I for post the picture. When this person wey dey do this thing, get the way they do am. My sister say even with her, even talk for video. But by the time when the thing come, they come say, "Ah, this one no be the real person." The video, e come be like say the video no clear. E go be like say na phone. I no know how e take dey do am. It's like say na there, na him back come dey tell am say, "Oh, Obiana wari evo." Ona ede the real person. If they why even dey follow me, they talk, "Oh, I thought you were going to call me Rita." Na lie, na lie. Which one come be all this one again? No, oh, scammer, big scammer. Okpa, eva, and evo, no, scam. Different name, all your scam name and different name. Ita mu we no, all happen to my cousin. Eto ma happen. When, as you show the picture just now, me ya, we, man na we sekenerita, ye na we. Thank God. Ọ̀rẹ́ o, Sana o, ọ̀rẹ́ o, ọ̀rẹ́ o. Hey. Ọ̀bùrẹ́rìtà rẹ o. Abeg, my people, my brother, my sister, abeg, una dey hear my voice. I know say a lot of people go under, they go know my voice, they go catch my voice. Na me dey talk. Abeg, abeg, this man, he can come a different way. If he come say, he go say he name na Kingsley, he name na Okafor, he name na, abeg. This man, this man, na this, whether na boy o, so they even use it, whether na they dey work together. He come rent one girl, the girl come pretend as a old woman. People get voice. I mean, I don't know how people say they change voice. Anything I change your voice. Egbe mi a we ne scammer. The girl change voice as a old woman. Ona claim we je ye. Oh, Jimmy, thank you, caller. No, tell me ya de your bona claim it. Ona wa mi, you just collect 300,000 for your sister. Help me, my pikin, my pikin. pikin, abeg. My pikin go bring the money for you. My grandchild is dying. Only ya dey hear. Wetin me come dey even dey fear? No be even all this dey your body, your body, because my money, my 1 euro no dey comot for inside house go meet person. That one there is God already do am. Hello. Hello. Good evening, ma. Good evening. I do a live video with you. That idiot, that bastard old man. And I saw you do my girlfriend though. Her name na Glory. Okay, you still scam your girlfriend. This guy started a messenger. Wallahi, wallahi. He message my girlfriend. He come talk say he know my girlfriend for 94. Say that time when he take dey Nigeria, this and that, blah blah blah. This my girlfriend, person be say he too just na true true 94 94. He come go dey add my girlfriend, people wey he know. Na him make I come accept am. Say and that one come dey talk. Na US he say he dey. As he US. Come dey, two of them don dey talk, dey talk. Na him take talk say he get brother. Say dem be two wey him mama born. He elder brother, him wife die. Before him wife die, say he born one pikin, na girl. He come send the picture, come give this my girlfriend. Say, but the girl now, the small pikin dey with him mama, na him dey take care of am, this and this, that and that. Na so, he and this my friend take dey talk o. He come make this my girlfriend fall in love with am. This girl don love this boy. The girl come dey love who he no see. I swear, they too dey make video call every time, 24. Na so they promise her even na eight, he go send her $4,000, make they join business wey he dey do for here, this and this, blah blah blah. He go marry her. He dey even dey come Italy after coronavirus, which is inside last year. $4,000. Wallahi, wallahi, say he go carry this my girlfriend go US. Na so this girl don true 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 don dey fall for this boy. So one day, na very Handsome men. Na handsome men dem come take dey scam women. Women that are looking for handsome men. I dey do video call with this boy o. For my present, me I no quick notice because I be person wey be say anything wey be say my friend dey do for relationship, me I no like to dey interfere like that. Me and this boy dey talk for video call, but this my girlfriend, e no quick pick am say no be person wey be say he and him dey talk, no be he dey see. So one day, me and she just, we don close from work like this. Na. We don close from work. Na me come talk. He come like dey talk to me. Na come talk say, "Hello, wait. See this my friend wey say I dey talk." Na me look am because me I be person wey be say I don first join some of my friends like that. They receive all those yahoo come say you for change your voice. They talk to them like say. You still get experience for yahoo yahoo level. No be small matter. Hello. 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 Why is it like this? Caller, I dey hear you. Okomenuwa. No, wait o. If this thing no happen to me this evening, I no go believe am o. Hey, hey, yare. Hello? Caller, I dey hear you. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello. Yes. Good evening. My friend just shared this video to me. You know, I've been talking about this scammer all day. I mean, from, I can't even remember how many months. Okay. And I'm glad that another lady still pick this thing up, because anytime I'm talking about these things, I normally get inbox. They'll say, "You no go tire, you no go rest for people matter." Okay. They scam you. No, they're not scamming, and I'm not that stupid to scam. I don't know if you understand me, but what I was trying to compare, I mean, to let people know for our vulnerable women not to fall victim. That was just my Okay, but no be say the person come scam you. No, the person not scam me. I dey receive message. I know them now. Me, I don tey for inside the matter. I know them. Because when you receive, one thing I want let people know, where any Facebook account that will send you a request, first of all, scroll, check how old is this Facebook account. New picture wey dem post the same day, because when we dey put picture for Facebook, for example, you get picture of 3 years ago, 4 years ago, 5 years ago, even 2 years ago, but not the same on the 20. You go just post five picture, but on a different occasion, different occasion. I don't know if you understand me. That is the number one for you to know that this person is a scammer, is a fake account. Big one o, big one o. Na so I take see am this evening o. Hey. See, a lot of our women have been scammed. Thank you. And it is not just one person dey run this matter. There are many. Caller say there many o. Dem say there many o. My people, people have to be really careful because if I did not come across, do you know that I never come across 419 like this before for my life? In short, those days, man, when I even dey Nigeria, na 419 catch me for Dubai, dey collect the small money wey I get. All those years come reach now, the experience don even comot for my head. I no know say dem still dey inside this life like that o. Eh? I was shocked to the brim of my, you know, this evening. The thing shock me o. Dem be don reach where I dey o. Hello. Tarita, good evening. Good evening. Abeg, I wan contribute for this man, this scammer man. Yes. This same face don first send me request. So when he send me request, I come think say na person that I know before. So come dey follow me dey chat. As he dey follow me dey chat, na he come tell me say, ah, he say me don marry. Na I say yes, I don marry with two kids. Na he say okay, say ah, me just humble. He no know say dem dey see humble women like this. Abeg, he dey look for wife. Make I help am look for wife for Nigeria. Say he lost his wife. Say when he lost his wife, his wife wan born his second daughter. But na voice he take dey follow you dey talk so, abi na video? No, video call. No, no be video call. But if me dey try to call am for video, he go dey do the video like say thing no clear. Go come end the call. Go come call without no be video call. You understand? So as he come talk to me finish now, he come say make I help am find woman for Nigeria. Say he just get problem. Na only one mother born. The mother and the father, dem get problem, blah, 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 family issue, dem dey follow family. The father dey drag land. Because of that, na so he come take comot for their east when he for come. Na so he come take go, which state say come go for Nigeria? So na there he come go put the mother and the daughter. Say so, if me dey lie, make he come give me Nigeria number, say make I help am call the mother. Say mother no dey let am rest, make he go marry come. You dey understand? So Okay, say make you call him mama. Make me call the mother. Me na, I get friends for Nigeria wey never marry. I even dey pity them. You understand? Hope say Canada man don come. Now I come, he hope say Canada husband don come. Hey, hey. Make una suffer o. Dem know say women dey like fine men o. I mean na, the person na wey I go give am to for Nigeria. For God so kind, we dey call that one number, me and my husband. Morning till night, her number no go. My good Samaritan no come, God no come let me fall for the trap. Yes. So later, the guy come call me, say, abeg, say, this other person number no dey go. He go use am dey disturb me. Say, make me dey call the person, make I dey call the person, make I give am the person number. Now I go say, I no give this number out. First take this person first before you give number out. I just dey cut all the long story short o. Na so e dey rush me, dey hurry me. So the mother now come still dey from Nigeria dey call me. My pikin, abeg o, him son no wan gree bring wife come for am o. Abeg o, make me marry him son. Now I come tell mama. Okay, the woman, the mama come dey talk to you for Nigeria. Him mama dey talk to me, father dey talk to me. Can you imagine? Talk to me. He come tell me say, abeg, say him mother go call me with number wey I wan take call mother. Say mother no fit dey use Android for this big phone. Na people own phone na the woman dey use. So I no fit call her for video call, rather WhatsApp. So me, I need to load card before dey call her. It's the same man Lolo interview, yes. Who you say he no dey fit, he no dey use Android phone? That same person now dey call me from Nigeria. You understand? After I don call her once, she don get my number. She now come dey use call dey disturb her. Baby, me help her find wife for the pikin. Since me say me don marry. You dey see am so? But when God for come stand for me, me never give her any number. Say, see this person wey I wan give you. Say, okay, dey call this woman now. You fit come from Canada. Because he wan come from Canada, he go just marry her, do everything. You understand? So, when he want to come job me, because okay, wetin wan happen? Make him own family relocate come Benin. Eh? Make my family help am find house for Benin. He say make him family relocate come Benin. Make dem pack come Benin, dem come dey live for Benin. Now I say, okay, I come call my elder brother, say, bros, abeg, see wetin I wan make you do for me. And my brother come say, before dem dey get house, na through agent o, even the one wey e dey, na through agent e take get am. See how much dem dey pay for agent fee? Almost 20,000 naira or so. Na me come still call am pass the message. He say, okay, wetin go happen? Make my brother help am use him own money take agent. If dem don see the house, he go come send all the money come once. I come reason. So una just, una enter discussion reach like this. I say him dey worry me for the woman wey me wan give am, so wey me wan give am number, but me never give am the number because I never talk to the woman. You dey understand? So after I said I've done, Na so him mama just call me o. Hey, he dey call the son o. He no fit reach his son o. Wetin happen? The woman just dey cry. The woman, which voice e take dey talk? Igbo woman voice, Benin woman voice. Igbo woman. Na Igbo woman. The girl say na him na Igbo man. Which they tell me? Come call one. Whether na Destiny tell me am, but he come call Igbo son name join am. You understand? So now say wetin dey happen for Edo State, still dey happen for una east that side. When family go dey follow family dey drag land. That's why me I no know say e still dey happen o, but I know say for my own Benin, na wetin just dey happen be that. You understand? So after what I've done, the mama just call me one face that, hey, mama, make you calm down. Stop talk to me. Happen o. Na so armed robber come o. As armed robber come, na so they dey shoot. They say make they go bring money come. His daughter go pack all, his granddaughter go pack all the money wey they get come. Still, they still shoot his daughter. You dey understand? I see they talk to me, they don rush the daughter go hospital and the money they still carry. Before I know, let me come call Canada girl. Canada girl, you never hear from my mother. I say no. That's the sweet thing they tell me. I on the call. He called them. He called me back. Say, see, this guy don send me pictures of pikin. The girl really fine. One small fine girl. I don't know that the pictures will see they send my WhatsApp. He say na him pikin, but na money they want collect for your hand so. Yeah. As he just send me the picture, say I beg, let me send money to him mother so that they go take. They say they no deposit, they no go fit treat the small girl. Me, wetin you come me now? They need like 150,000. I say, chairman, as me your this, so I stand at 6 o'clock. You dey feel me? Me, I dey find money, I want to buy things for my children. I never see. Then you come say, maybe come say your mother money. Eh? This guy just start to dey complain. No, before then, because okay, make I give her account. Make I give her my brother account. Make he pay money put. Now I say okay. The next thing just call me back. He said that my brother don see alert. He just wire me fake alert. Oh. I come call my brother. Brother, you see alert? Okay, give you fake money. I come call my brother. So you see alert. My brother say alert enter his phone, but make him check whether money dey account. As my brother check now, we not see 1 naira. They not see. My brother say na wetin first day I cannot dey. I come say, And better alert come. Check am well. Alert come. He said, how they come take dey do all those things? See, yeah, whether if money dey enter your account, some be phone first dey check and they tell me say see wetin play, see wetin not play. Now I say, okay now. Before you know, I say, but okay, wetin go happen? Make you go back. This one you dey use phone dey check, so me not come believe you again. Make you go back. My brother come go back. He say, my sister, nothing like that. Money no dey. Now I say, no wahala. Later, now the guy call me again. Okay, me no want say money. His daughter, the only daughter when he get, he only dey die for hospital. I say, come, young man. I saw me for Grove for Sakponba Road. 419 dey my backyard. They dey my backyard. They rent house. They rent kitchen. They dey for dey run their show for my backyard. Na inside Ugwebwe 419, eme na nwa, eme na nwa, Ugwebwe 419, eme bros with 419. You so that they see fake bank alert. Alert go come say money enter your account. When they see alert, make they go confirm whether money don enter. Iyo salo buame o, I don tire o. I no know say they go reach my phone o. Iya say phone me salo bua. I cover my telephone with the blood of Jesus. You know what the reason I call? When the guy picture first just come out, I no call. I no call anybody because why? E no concern me, not my business. And because I like it, let make me just call. Make I tell you say that same whether na the person o, not be. I think say na all those people wey we dey gather do saga for social media, we yarn o, na there they wan come pass come make they come say this man dey follow me. Make they go put my face for one woman wey dey touch your belle fun. They will come shoot am for social media say, see you, Rita, is this not you? Come and see you are scratching your belle fun over here. Now say, oh, salo bua, yanre, yanre. My people, in case una see that kind thing tomorrow, no be me o. Amen o. Say, I want to make you just talk am for your platform. Say you advise our women dem. I know say yes, say e no easy to get man, real men. But una wey be women, abeg, me una dey accept men, na even though say dem no handsome. I know say dem dey find handsome men o. Dem no dey go for ugly ones. Una go clean am up by una sef na. But handsome men wey dem dey find, wey dem dey find handsome men dey follow everywhere. All the, I send one woman yesterday, I send her man picture for hook up. The guy really wants the girl. The girl say, it's not presentable, Sister Rita. I no fit present. I say, ah, but you can maintain the guy na and make him presentable tomorrow. Presentable, ya. He say, Sister Rita, abeg dey go na so your husband be. I say, but wait o, e don na me dey come dey, ah, I dey do wetin I like, you dey do wetin you like to me. Make you go do your own. You just want the one wey you want presentable come. Dem dey do am like that. Eh? Women na wey dey like fine men. Make una suffer o, fine men. Wahala dey o. Na that one be their problem. Make dem suffer dey look for You go pay tire. You go pay, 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 pay. They go hold. Even if your man you get. At the end of the day, maybe I might take a beer now. He say, "What count, count, select, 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 select." Uweseje o, my people. Hello. This one na Sister Rita. Hey, oh, na me. 419 don reach my house. I wan contribute o. E still happen to my sister. Eh? No be small thing o. The man, no, any mama no dey pick. Any mama no dey pick. Any sister no dey pick. Na the phone take dey change the voice. Okay, somebody say Rita, be very careful. Say na charm. He say dem dey use charm too o. Maybe that time when dem go come dey talk sweet voice, you don't know. I'm a very good guy. He go use phone. He go use phone take change woman voice. He go use the phone take change. He go use the phone. Na his phone take dey do am. He go use the phone take change woman voice. He go use am take change your voice. He go use am change small pikin voice. And that woman wey dem rubbish for social media that day, that woman wey dem rubbish that day, fit be say na charm dem really use for am o. That one, because before big woman like that go come dey rub her body, and na this same face. Immediately we detect say na this face. Now John get up for chair. I say, "Oh, Salobua o." My people, we have to be very careful. Honestly speaking, days are evil. The days are evil. People are evil. Somebody go dey Nigeria, go dey use USA number. Na so 419 people come be. I no believe say somebody wey dey Africa fit dey use American number take dey follow person dey talk. American number, who dey Nigeria go dey use am? One guy also call me the other day. He's in Dubai. He also want a, I don't know wetin that one call for, whether na hook up or something, I can't remember. He say he wan travel, yes. Whether I see person wey go help am travel. I say I don't do travel business, you know. But the guy was telling me that Hello? He was calling me with US number. I said, "But you are in Dubai. How come you are using US number?" Hello. That US number, e get am main, e get Nigeria number, e get US number, e get all the country. When he catch my sister, he say na pilot. Na pilot he be for America. He say na pilot na he be for America. He go change the woman voice wey he dey change, the old woman voice. That one go dey beg, "My daughter, please na, my pikin love you, marry my pikin, my pikin love you." He go dey talk. Small time go still change another voice. If you wan catch am, if he dey call you so, if you and the woman dey talk, if you dial that American number, he no go gree pick. He no go pick, no. Yes, now, because He no go gree pick because enter into that application which change voice. You remember? When you enter that application, then he will call you. Before he go come pick. That was not what he did this evening. I told you now that if you call him, you will never pick. Na so he do this evening. If I dey call line, no pick. He go come call me back. If you dey call the number, when he tell you say na him mama number, he go dey talk for that one because he don change voice. But the direct one wey he say dey call him before, he no go gree pick am again. He go ring, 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 ring. This one na person say if you call, he no go ring two times, he don pick. But he go ring tire, he no go pick. He don say more than 3 years wey dey Facebook. He don say. Eh? My people, abeg o, because it's like men are now knowing that women like fine men. Dem don't know. Dem don't know say women like fine men. Dem see fine men, their body go dey do tiri rorororo. So e don finish. E don finish. They are now using this as an opportunity. He go first send you picture. No be me you dey find for hook up, but the way he was talking yesterday, my husband said, he said, "This one, na hook up this one dey find. You sure say this one na hook up you find come?" See the way take the picture wey he even send come. The lady who saw the picture in Canada said the man is a medical doctor. The one he sent the picture here, he was standing close to one correct jeep. How that kind man go say he no get woman? He dey find hook up. Yisha, Yisha, hello. Good evening. Good evening. Na Sister Rita dey talk to. Na me. Sister Rita, Ew. Any scammer, Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire o. Wetin can make me dey do this video this evening now? You never know what will happen. Me, I'm a very fearful person because I no wan make tomorrow una come see for live video one person come sit down, come show face, una come dey see say they don say, "Hey, Rita, ime o." Mo na ma today, na today take come where I dey. Thank God say na person even call me for Canada wey tell me say, "Rita, oya, make I see the man picture." When he come back, he say, "This kind one." The lady say, "This kind one." If to say she no wan carry her voice come out for public, she for dey talk now, now dey hear. Na she even detect am say, "Rita, na this man talk to Lolo that day. Na this man." I say, "Na this man." Say, "Na this man." I come look am well well. My husband come quickly open phone, we come compare. I come say, "Na this man o." I come call am back. As e dey talk, wetin kill your wife? He say breast cancer. He was very sick of breast cancer. They took her to the hospital. She couldn't make it. She just died. He has been alone. I say, "For how long did your wife die?" He say, "5 years." I say, "Wow. So 5 years you have been alone." Una know say me dey quick dey believe some people. I say, "Wow. Very sorry, brother. Very sorry. So your wife died 5 years ago?" He say, "Yes." I say, "Eh? So since 5 years you are alone." I say, "Don't worry, I'll give you a wife." Na so I no even know say na scammer. Na later when I come dey show a picture to this lady for Canada, na e come dey say, "Na this man follow Lolo talk that day. This man is a professional scammer. Please don't send my picture." We have to be very careful, women. The problem we are now facing in this life now, especially single women, single ladies, una wey dey find husband, una too dey find cute men. You people are really looking for men that are very cute and handsome. Some no go even question the man character again, whether e dey work, whether e get money, whether e dey work, e get good character, dem no go question am again. As long as they see the picture, they see say na one kind gallant man, I stand. E don finish. Hello. Yes. Yeah, good evening, ma. Good evening. This guy, e be like pikin wey Ofeyin born for coven. You no look am say, you no see say e be like Ofeyin. Efe. You no see say whether Ofeyin, I don't know. E look like, I be like. E be like pikin wey born for coven. Yes, so they look alike o. I don't know. Na so my man just go. I say, oh, hey, hey. Ojo koko gi ona gume na wo ko were. E be like say na Ofeyin ADC for Planet Facebook na be this o. So Ojo koko mure o. People have to do thorough investigation and to investigate this case very well. Thank you o. And that one of the one man wey e dey talk, one mama I tell you, Benin people say if e not because of soup chop, e because of adena. Okay, you no like wowo man. Mama, I tell you, you know wetin dey there. You see some men, they go short, they go come wowo, they no get manner. Wetin you wan come fit for the body now? That be the problem. Money is not everything, but the packaging matter, mama. You understand? Don't throw away my weave o. Don't throw away my wig. Mama, when you see so, even though you no get money, if na the mouth you wan still put mouth, make you dey enjoy that one. But if you just see so, you just make poor. It's terrible. You know say short, most of them, they can't do It's terrible. You know all these short people and all these wowo people, they hate it when you are controlling them. You know, not only control, they want make you hear their voice. To be with wowo man, it's terrible. Na very To be with wowo man dey break psychology, abi dey make person vex for inside. Na very serious situation. Not that you cannot do with them. At least make dem still be like 60-40. Oh, come on, my lady, they go beat you o. Because you say to be with wowo men, you say e dey very terrible. Men, you know why women no like wowo men? I tell you, you go dey look for which kind pikin I wan born for this man. Make dem no go stone me right now. They go stone you o. All these men go stone you for live video. They go stone you now. You say to be with wowo men, they go short finish, you go call wowo. To dey with them for inside house is very horrible. Na make us say 419 hard o, women. Wara o, ah. 419, if they come, e go cute, e go. I hate am when man go dey make chakara for. Wetin me just fit make me fit kill man na that useless chakara. When man dey make for woman, e go dey do like say e too fine, dey do eye like this up and down. Ah, I just hate am. It's not good. All those things can make a woman. Ah, abeg, you get wetin person dey big pass. Hello. Hello, ma. Hello, ma. Somebody say wowo men can get bad mouth. Good evening, ma. Good evening, my sister. So, I don't want to mention my name. I just listen to the gist you people are talking about this evening. Because the thing, it still happened to me. So, na woman dey talk. I was a victim. Yeah. No, not be the man. That man that they use the profile, not be they do the thing. I know, I know. That they use the profile, I know. I don't see am this evening. When I even catch the boy at last. Yes. But so if they no dey take for video call, if they show for video, go dey show, you go see the man, you just dey make mouth, but another person dey talk for the background. Another person dey talk, you go dey make mouth. Na wetin I notice this evening. Yes. So not be the man, they just dey use the profile. And they go don use that man take collect millions of money, eh? Yes, exactly, ma. Exactly. Wetin be your advice for women wey dey find men for hookup, dem dey find handsome men? Any woman wey dey find handsome man, for me, no man is not handsome, but because handsome no dey put food for table. Man wey, even though he ugly, as far as say he's working, he can put food on the table. You can clean it to your taste that you want. Una hear, women? Eh? You can clean it to your taste. Na lie o, this time na lie. Handsome. If I say e get one woman, I send her picture for man. You see the man picture for hookup. He no reply me again. I say, why this woman no reply me? I come dey write, dey write, dey write, dey write. I say, ah, why you no reply me? Just abandon me. I offend this woman. The man dey disturb me. Sister Rita, I never answer you. Because no be everything wey person talk, see, no be if e dey fit talk o. Now I say, okay, make I call am back. I come call am. Immediately I just call am, he just dey vex. Say, Sister Rita, la, honey say, abeg, honey say, la, wo, wo, etita, la. I say, wetin dey happen? I offend you? Tell me whether I offend you. He say, we are mwegbona, we are mwegbona. La, honey say, my lady, man like me, na truth. Honey say, my lady, now we, he can offend you, we see ya. He may can offend you, we see ya. Honey say, my lady, la, wo, wo, my lady, etita, la, honey say, now we, my lady, my lady. Where we make one, my lady, he may offend you, where? He say, la, wo, wo, me, I don't understand. Then I when me, why am ekpofi na gume vozo? Ekpofi. Ekpofi na hina. Me ekpofi ya. That my husband say, wetin dey happen? I say, dey, I say, I don offend. I say, okay. This man, my lady, as you fine pass am so 100%, the man see say you na olokun, you fine well well. This man go respect you, he go love you, go dey, you no like that kind love. Wey be say he go dey run, follow you, dey go, he go dey say, if I no marry this girl, I go die. And when the man see the girl picture, he say, Sister Rita, me amona. He only wawu. Me na mwegbona. A respect or love I go dey give this woman well well. If you give me this kind woman, Sister Rita, e don finish. I no go go outside again. In short, I go dey crawl, follow am, dey go for back. Anywhere wey e enter, go enter. Now I say, abi, how you see? I say, if I now I say, Okarayo, I say, Okarayo. You see, e come dey happy. Me sef come dey happy o. But later, the lady just say e don do. Me, I no talk to am. I say, but this man no just ugly like that. He need maintenance. He no get woman. If you maintain am, e go fine. Na so life be. Na lie o, na my own I dey talk. When I come take tell the man, say the woman say he no want you, he no fine. The man was so disappointed. The thing, e weak am for spirit. Say, why are women wicked? Women are very wicked. Wow, wicked gbe o. Hello. Hello, sir. Good evening, ma. Good evening. Sister, Yo. Shey I tell you say that picture wey that guy send come that first time, you know person I talk, and that's a mechanic. Yes. Shey I tell you say that guy, no be picture be that. Which one? That first person, wetin he call himself? Okay, yes. That time you told me something like that. Yes, I talk am because if you look that picture, you look person. That video wey I send for you, go know say no be the same person. Dem dey use people picture take dey come hook up o. Na im cause am wey be say video good now. Video is good. You understand? Because when a person be say, if me dey look person picture, I go dey look person dey talk. Whether na the same person, no, I observe that thing, but you no quick observe it. You tell me say na the same. Na so you talk am for that man that day, that one. That guy, yeah. You talk am. I tell you say no be the same person. You say no, na, I say no be the same because that person short. This guy wey be say he send video call, the guy tall. And The guy tall. That person no tall reach this guy same, yeah. Somebody dey vex for here. We say, what women go still dey find? One man dey vex for here. He say, what women go still dey find fine man? Hello. A wahala. A wahala, ma for we see local road. Hello. Hello. Good evening. Yeah, good evening. What's going on? No, no. That is why me, I'm very careful. I'm telling you, I'm very, very careful. Because so many things is happening now with the net. Yes. With the internet, so many things is going on. So many things is going on. So many things is going on now. We have some people, they are professionals in the internet. They are professional, well trained. So many things is going on. Women are scamming men, the same time men are scamming women. This is what is going on now. I'm telling you. So I'm very, very, very careful. I've been single for some time now, but I'm very scared, at the same time very careful. Thank you, caller. Everybody, everyone, not just women, including men, don't be in a hurry. Take your time. This one still dey say, "Sister Rita, I need good man." And this good man wey you dey talk so now, if I bring the man come just now, you go come say na so e be like Ekpofi, na so e no fine, na so e no do this one. Some people just give you measurement. You go say, "Sister Rita, e go be 1.75, and e go get bow leg." E go get bow leg. I say, "How me wan come take see e leg na?" For the I'm telling you, to me, I'm very scared too. I'm not joking. Good evening. I'm very scared too, because when you say you want a woman, you don't know who she is. You don't know who she is. You don't know. No, you don't know who she is. But brother, we women, we don't scam on. We no dey do all this kind of scamming now. Na men dey do all this one. No, what I mean is, call me be a woman or be a man. Just be very, very careful for making a decision. Be very careful. Take your time. Don't be in a hurry. Because people now today, we have some professionals when it comes to the internet. They know what to do just to make fool of people. So it's going on everywhere. It can happen in UK, Africa, Tanzania. It can happen anywhere to anybody. Because internet now, they can hijack your profile and do damage with your profile, and you don't know what is going on. It's true. It's very, very scary. It's very, very scary now. So for me now, I've been single now for some time now. To get a woman is just like bingo, but I'm taking my time. But you are taking your time. You get to 50 single. You get to 50 single. Now you have everything. You have a house. You have your documents. Everything is with you. You are taking your time. No, no, But I will say you no get document just now. You will not be telling the ladies that they are not ready. No, I have my P. I can travel anywhere. I've been to Australia, Canada, You see? New Zealand. And men like you, and I have women who need you in my hookup. Come now, let me give you to them. I know, but can you see? I beg. I have women who need you inside my hookup. Men who have documents, who have their house, who have everything. That's not what you ladies want. Eh? The time wey we say paper no dey now, nothing, nothing. Pants not complete too. You come say I'm serious, I want to marry. Hello? Yeah, fine. Oh. Good evening. Yeah, I said I should call you. I need hook up. I need good girl. I live in Germany here. You understand? Eh. Yeah, I need good girl. Okay, you will call later. So that we can see whether you are a real man. Okay, I should send my picture. It's not only picture. We will still see am for video. My husband will see you for video, whether you be original man or you be fake. Okay, let me put it for video. Not be now, later. I dey live show. Okay. Okay, no problem. I need better girl. All right, better girl, abi? How the girl go be wey go make you say e better? Yeah, for me, I never marry. I don't get kid. I be 45 years now. I just need better girl, make I fit settle. I live in Germany. How you go take know say the girl better? How me go take know say na this kind better girl you dey find? What? I don't know. Once I see am, I will know through my faith. How me wan come take know say na the better one wey I wan bring be this? Abi you want me I dey bring them like passarella, they dey do competition for husband? No, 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 no. If no better, I'll use my hand to make am dey better. Nobody is perfect. No be say you dey find, you say any woman, even though say e short o, e tall o, e anyhow, Nobody is perfect. You go maintain am. Abi na fine women you dey also dey find? No, I only look for fine. So far it's okay. You have good character. Now maintain am, sha. You go maintain am, na now you talk am. You go maintain the woman, then you go fine. Woman is about maintaining. Scammer don full everywhere. Hello? Yo. God bless you. How's the family? We dey fine, brother. I say I get question wey I wan ask you. You wan ask who? Who you wan ask? I wan ask the other question. Maybe any woman wey call you go answer me. Okay, you wan ask question. Make all these women dey answer. My question wey I wan ask now, so all those our ugly women, who wan come marry them? Because you can't take what you don't have and you can't give what you don't have. So all our ugly women, who come marry them? Make dem still call me, make dem answer us. You say who is going to marry the ugly women? All those our ugly women, who wan marry them? So all those one wey short for ground, wey dey like maybe 1 inch, 2 inches, who wan still come marry them? If we dey control the select men, because you can't give what you don't have. Question that the lawyer asking to say who go marry the woman? Okay, make dem come answer. Who go marry them? God bless you. Okay, my people, this man say all the women wey dey here, wey dey follow me for hookup, the ones wey short for ground, wey no tall, The ones wey ugly, say who wan marry them, say make una come answer. Since una say una find man una like, man wey short dey give una hypertension for inside house, or man wey ugly dey make una dey vex. O, ikwe we bu. Mo pekelele lu gbomo we kin waje. Hello. Hello. Wa mo pekelele lu gbomo we kin ikwe we bu na waje. Ebe na bata. We condition so vo. Giagie. Hello. Okay. Bota. Koje. Iyo. O ma send ba me gun me. Ba me gun send gun, ma send gun me. What are he? Oje me re nenia. Toast no ga u. Okay, ya mwere, ya mwere ve na. Ya mwere ba kuwe, I'll carry a call tomorrow. Okay, Abeg o, my lady, this man say make we ask the women. The women wey short wey dey market, who wan marry them? People wey short, me, I no dey look for hookup, but I wan say something. Woman wey ugly, e good make e marry man wey dey handsome. Una see this women? Listen. Okay, women wey ugly, make dem marry men wey dey handsome. Yeah. Yes, the man wey ugly, e go marry woman, eh? Wey e dey, that's a woman wey ugly go marry man wey dey handsome. Go then, man wey handsome, e go marry woman wey dey ugly. So that if they get child, they get pikin, their pikin go, the pikin must resemble the papa, go resemble the one wey fine. If not too fine, they'll be mixed. Then the pikin go dey present. Yes. But for my advice to people, for women or man, before you seek for your partner, you need to seek the face of God. That is number one. And number two, ugliness does not mean that that woman is bad. There's a parable in Benin. Say, "Eho say." But when e reach men side, so una no talk that one just now. No, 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 no. The thing is that the woman, man and woman, whether ugly or not, you need to look for a man that has a good heart. And if the man has a good heart and is ugly, the man is handsome. Then if a woman is ugly, has a good heart, the woman is beautiful. Wow. You understand? Because what you are looking for is the heart. It's the heart. When you marry a woman that has a good heart, your marriage become a friend. Your marriage is like a friendship and love. It mix the marriage. You know, when there is a friend, there is love. Yes. You understand? Thank you, my lady. So for women, I prefer, before you are looking for it, you don't need to look for whether man is handsome or man is ugly. Look for the man that will take good care of you. Now that one suppose where woman dey look o, a hardworking man. And for a man, you need to pray for a woman that will take good care of you more than your mother. Because your mother take good care of you when you were a baby. Somebody say, Mama Rita, if you marry handsome man, even though say you no eat, you go dey happy, you go belleful. Forget that one. That one, forget that one. Now we dey talk about 419. Another person still dey write another one. The most important thing, I use this media to beg our men. They should pray for. They should look for a good woman, not beauty. Not If your woman is ugly, you can make. And men are all looking for beautiful women. Sorry, my lady. Now wetin dem dey find? You see wetin that talk, eh? When woman short, woman not too fine. Women own, eh? Cream dey quick dey work for women body. E don carry another one come. And when she don put on that Brazilian hair, you come turn you to automatic mami water. When you come add foundation join am, you come finish am with foundation, with nice eyelashes and everything. You understand? So there are many ways women can beautify themselves. When we are talking of wowo men, it has category. That is what the auntie have to understand. Even though the man not even too fine like that, not working, that is the matter. Benin people say, na the way your in-law take dress come meet you, na go determine how you take receive am. Their son, you give am say make dem hand. But when you see some men, they are extreme. When you see their height, it's something else. You see their mouth from face, nothing don't place to hold. Mama, we are talking to wowo people. It's too terrible. But for women, we can make it. You understand? caller, dem go beat you o. All these men wey dey here, dem go okay take trash you. Dem go beat you well well. Hello. Hello. Hello, brother. How you dey? Good evening. So the reaction of the man wey no answer, man. Somebody say short woman with big nyash no dey market. Dem don marry all of them. The truth of the matter wey dey inside be say no man wey no fine. No man wey no fine, abi? No man wey no fine. Why I say so be say any man wey be say he is ready to take care of a woman, he must only, that the stress wey you get, e no make am to take care of himself. You understand me so? So na only the one wey be say dem dey do wey like all those petrol boy wey dey get time for their self, na dem dey say all those one dey fine. But that me wan ask you, if man dey with woman wey really ugly well well for inside house, e dey break his psychology? No, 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 no. E no dey affect am? No, you know wetin be the affect? Affect no dey. The only thing be say wetin the woman wan just try to do be say Make una dey talk true o, God dey look una. But na me dey follow una do hook up. I know wetin una dey tell me for corner. Na question na be this. Na answer am. Ma, you know the truth of the matter be say, as we talk so say woman, like our people dey say Obama ya tell you, you know, Exactly. Man, you understand? So just as e be say maybe woman, you get woman now wey be say you marry some woman wey be say no woman wey no fine anyway. As I tell you say no man wey no fine. Oh, na your hand you go take make am dey okay. Yes. Thank you, caller. You understand? Na your hand. Thank you. Hello. Hello, my dear sister Rita. Hey, Baba. Good evening. Good evening. Good evening. Bota, Bota, Mama. Good evening. Mama, lao, ive su bo we ade, me gbale hook up o. E? Okay. Pàtàkì ẹ wà kí. You just dey come for hook up today? I dey watch you for live. So that's why I take stop, make I for fit call you. You dey original, you no be fake man. No, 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 no. I be original. I be Catholic. Anything wey you dey find to put me in a very good life, I go give you truthful everything you dey find. Somebody say man wey be like Oshomole. Some people. No, I go say anything wey you dey find, I go give you, Sister Rita. I'm very serious. Very, very serious. Na UK you dey. How old you be? I be 42. Wow. You don get children? No, I never get. I never born. I never marry. 42. You never born. You never marry. Na true I just dey tell you. Wow. And I need that. That's why I call you. Make you help me. Eh? E no easy, eh? You know say from the discussion of one at the discuss, women are e get as e be as dem dey look men. And so through, within this karma, so everything come get as e be between. And dem no come dey true true dey believe una again. Me, you just say you never born, 42. Women no fit hold you all these years. Because if the more we go talk late, maybe later when you see me, no, e go pain you. E go pain you. E go pain me, eh? If I tell you my background, if I tell you everything, if you see me, you go say no, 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 no. You go really want one for me because Really? As I dey talk to you so, na true I dey tell you so. Wow. True of God, I be strong Catholic, and where I dey, my city where I dey, they know me. I'm a very responsible guy. You know, so I don't want what me say, because time no dey too dey for me again. 42. So as I dey watch you just now, because I don dey follow you for some time now. During this problem between Lolo and the other one. So I dey watch you more than 2 weeks now. I dey watch you. There's no day wey I no dey watch you. So I mean I add you for my Facebook. Okay, let's go. So I dey always dey listen, dey listen. So now I just dey on top of my bed. I dey listen about this hookup. The spirit for inside me. He say make I still try. He say no be people dey talk so. Okay, the spirit come motivate you. Say make you sef talk. Yeah, make I call because I dey shy. I dey very shy because And a very long story, o, no be wetin I go just rush tell you now. Maybe as time goes on, now go really, you go know me more better. Because me, I no sabi hide. I no get anything hidden. Wey be say, especially in wey no gwale me. Oh boy, ta se, o fi hàn pé yìí. So me ya nu riri ne me. Me a me real adia. Ya when we mo ware wo. Ya when mo ware wa mo ware. Oni o me no ye Sarita. Ma we ni riri no we. Because oge go ni oge me oni mo boy no e no logo. Okay. But oko no lawa yen do me we ke ko wa ke we Naija, he go know say yeah, he still very very humble man. Correct man. Yeah, Benin. Oviedo pataki hin. Me na tell you my background. If I tell you my background. Okay, we call Irene. We gbemi re the WhatsApp. Na make na beg we. Ma. Okay, through WhatsApp na yo na gbemi re ha we. Sister Rita Igwale hook up so that na make na do he we just. Do gele wa correct. Okay. All right. Hello. Hello, Mama. Good evening, ma. Good evening. Oh, how you dey? Well done, ma. Mommy, I dey fine, ma. Well done, ma. Good evening. Well, well done, ma. Mommy, get one or two, and I want tell you. Just allow me just talk like by just say 5 minutes. Okay, may I leave you talk? Mama, this thing wey be say you do so, as you come out on live video now, dey talk about this scammer of a thing. Very good. You understand? Before they send you friend request, they will first check your profile for your page or your Facebook. Na WhatsApp e pass come, no be Facebook. Na WhatsApp e pass come. Hello? Na WhatsApp e pass come. Okay, well, you don first check before WhatsApp. Na from your page or your Facebook, na collect your number. You are right. You understand? So, as he don access you now, he don know everything. As he call you for video call or you call am for video call, e good as you cry out immediately. You understand? Yes, sir. Wetin he for tell you? He for not tell you those stories wey those callers dey tell you. But wetin he for tell you, that video call wey he make with you, he go make another call, carry your image, that is your head, put for another video. Then he come dey ask you, come dey demand for money from your hand. Say if you no give am money, he go publish your picture, your videos, because he go come know that time say you na public figure. Yes. You understand? So he go wan damage your image. Yes. So e good as you come out so. Na cause am, I say this evening. Most people, Mama, I wan tell you one thing. Na we wey dey this Europe side, both America, na we dey work with, most of us, na dem dey work with people wey dey Africa. Na Africa the person dey. You understand? So now somebody now don give am the link about your proof, your matter. So na make am come out now do this thing wey dem want to rubbish you. So it's very good and intelligent wey you be so. Intelligent you are so when you come out now, come dey talk am on live screen. See, this shirt wey I wear today, wey I take talk to am for video. Let me see his picture. They buy line for here. Yes. Send am to them for Africa. They go use am to open WhatsApp. I want to shoot Then why the line go dey our phone for here? Any message wey come, na we go dey give them the information for that side, na dem go take dey operate. Yes. That double voice or three voice wey be say you dey hear, Mama, na one person dey operate am. Everything dey Google Play Store. If you need anything, anything wey you dey find for Google Play Store, e dey Google Play Store. You understand? So I dey very happy when you come out today now. You tell them come out o, na this same shirt na I wear wey I take follow am talk this evening. And as I dey even dey follow am talk, my husband dey look a picture for ground. This, even the screenshot you did, the woman in Canada also did the screenshot. My husband did from the screenshot. My sister did from the screenshot. But na only me dey see. But later now I come say, oh, I no suppose put my face. I made a mistake. I no suppose use my face follow am. But I no quick notice am. I mean, e no late. E no late. Nothing bad. Na just na send they send am come. But then the person wey send am No, let me send it here. Because in Canada. Dem feel say you na illiterate. Na just only talk. You know say for this video, live video issue, many people dey rate some kind live video presenters. They look and say, this woman be like say na only talk e sabi talk. Yeah, not say go sabi most things. You understand? So they don't know say your husband dey intelligent, even to dey edit things too. He know about edition. You understand? So Exactly. So you no get the way they wan pass come. They fit just access you say, na only talk this woman dey talk, so we pass this way come. They dey send them, na send they dey send. You understand? Who no know somebody, they dey carry go rob somebody. Now, You no dey carry go rob somebody o. Iya get 419 gume o, I ever where. Imwe face me ya gwe one by mistake, I no know. I no quick know say na 419. See am. If una see that blue shirt wey dey inside here, The way I take hold the something for there. Now this side, e be like say e dey. My shirt show for here. This blue shirt wey I wear so, e show for this very corner here. If you see it there, e show for that corner. Now, this evening, we just did it this evening. Now later, the time wey I come take comot my face, it was too late. But later, now we come know say na 419. E no late. As far e no late, mama, mommy, e no late. Let me tell you why I tell you say e no late. Based on this video wey you just do now, you don let people know. Yeah. You understand? Yeah. Even the shirt wey you dey talk, forget that shirt wey you dey talk. You understand? Yeah. Everything na editing. That your shirt, dem fit pull am comot, put another shirt. As far as na your face. You understand? Just forget. But as you dey talk am now, na this video, na just be the concrete thing wey people go hold. Forget the shirt, forget anything. I mean, na editing o. They can edit anything. Where you Na make me come out o. I even be say we'll do this thing tomorrow. Later, I say, no, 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 we no do it tomorrow. Let me come on live show because No, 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 as I don already know say na this same man dey interview for 419. I say my face enter. Because the time I was talking to him, the person come dey talk. E come dey different from. I said there's a setup here. Something is going on here that is not normal. You see, the lady wey dey Canada, my lady in Canada, God will bless you. Na she first just notice am say, Sister Rita, this face. God bless her very God bless that lady for me. He say this face na Lolo interview that day. Na 419 come meet you so. Time like that. See, maybe you call person on video call. You no dey like to show. You understand? Yes. Even I want to tell you one thing. If even though say na any Europe number wey you no store, eh? Once they call you, the person dey call you continuously. Pick the call, but no talk first. Allow the person to talk so that you go know whether you fit catch the voice. Then, if you no catch the voice, you cut am. You understand? So they dey just say person just call you, you just carry on when you no store the person number. Even though na Europe number, people wey dey Europe here, as I dey talk to you now, some of my guys dey use Nigerian number when they dey Europe. So nothing wey no dey happen. Yes, na from Nigeria they dey buy am come. The SIM no go come o. The SIM go dey house, but e go dey another phone. Just like you send somebody Europe line now, the SIM go dey inside phone for Europe here. Why the number go out? Na the number dem take dey work. You understand, mommy? So na so e be. So no, you no get shaking, you no get anything. Most people wey dey fall the victim, according to one caller wey call, I pick one thing. Before anybody send you friend request, go check the person profile first. You understand whether na new Facebook. You understand? Because most people, they dey use mutual friends. They dey send person friend request. Mutual friends. Mutual friends. Yes, they'll go that mutual friends. Go look the way you take dey post, the way you take dey change things, the way you dey do. They go use am take come. I mean, na street. You understand? Na make they dey do am for Italy now. Na make we get account problem now for Italy. Italy now dey close some Nigerians account for Italy. We no dey fit open account now for Italy. You understand? Because boys dey use am do street. Which account una no dey fit open for Italy? Which account? We no dey fit open Posta Pay account now. Posta to Posta because they use am take dey do pick up. You understand? For here. So now Italy has now don block so many people accounts apart from the ones wey dey work. Genuine work. Na im dey live. If you are not working and you get account and money dey enter, so they go block am. You understand? So everything so na so e be. So no get shaking. No just. So that's the guy. The time he was talking to me, the time he was talking to me on video call, but definitely it's not this guy because now it's later we discover that is the face, the mouth of this man wey dey picture just dey talk, but na another person. It's the my lady in Canada that was even taking the screenshot. You understand? It's my lady in Canada that was even taking the screenshot. See am. Na the guy be this. He was just talking to me. Hey Rita. Na the picture of the person here. Wey dey follow me, wey dey talk for video call, na him be dey. But the person wey him send to me say na him picture, no be him dey the picture. Na another person. Na him be this. Na the same guy wey dey interview, they still dey use the video. They fix this guy voice. They fix his voice. Then they put another thing for under am. I don't know how they do this thing. These people are just too professional, man. There are a lot of applications online. They are just too professional. They send one the person wey send the picture for me say na him. We want do hook up. That person, when the lady for Canada see am, say he know the man. Say the man na US, they get two children. Say dem don first use the picture of this man take scan am before, and she was very right. So my guy, whatever you said is your name. You said Destiny Obiekwe is your name. You fail. For my body, you fail this evening. For my household, you fail. For my family, you fail. God not let you win. You cannot win a battle against me because I never started any battle with you. So there's nothing that you are going to win against me. Eh? You see the way you fail this evening? I am blocking you from my phone. And I will forward the, if I finish this video just now, the number wey the guy take call, I go put am for public now now. I will not even waste time. I will put it. The phone number he uses this evening, I'm going to put it on the public right now. See am. He say na him be Destiny. He say na him be Destiny. See am. Destiny, 52 years old, US. I'll post the phone number just now. Hello? For my fans too, dem fail. For my fans, una fail too. Hello, brother. Hello. Hello. Yes. Hello, Sister Rita. Yes, good evening. Okay, good evening. My name is Tess, calling from London. I'm watching you. All right. Please, I would like to talk to you for hookup in private, not online, please. Okay, when I finish this show now, you can call me. Okay, thank you. You're welcome, my darling. You're welcome. So, my people, na im be this. So, just a warning to the people who are on Facebook. This guy is using one picture to open different Facebooks. On this one, he is calling himself Obi Kelvin. Obi Kelvin, yes. You look at the face very well. When you see this face, let me show you another Facebook account. Yeah. He's a big scammer, oh, professional one, oh. And he don't even care whether women are married or they have husband. He just go there. He is calling himself Chima Tony. The same guy. Eh? They are sending it now. He is opening different Facebooks. You understand? Yeah. So that is exactly what he is doing. So people, just be careful. One person opening different Facebooks, and then he will be coming and approaching you, saying all this sort of nonsense. So, So let me put the phone number wey take call now. The phone number wey take join my hookup show. Now I wan put now wey take say dey find woman. He say make I send am woman a picture. He no know say no. Na God na just disgrace am. I no send am any woman picture o. I just say, because there is a doubt, the way he was doing, let me see you on video call. Now he go carry this hell. 20184. So my people, this is the phone number. I wan pin am here. Na the phone number wey take come this evening, na im be this. Someone is using his face. Eh? I think that someone is using the face of this person to be doing this thing. Yes, now he's using the face of the man. So the phone number wey take join my hookup now, na im be this one, my people. That's the phone number. That's the phone number I used to communicate with this guy. Now, somebody says, "Your husband not a Nigerian?" No, he's not a Nigerian. They always ask that question. We answered it long time ago. So, my people, na so e be o. Abeg, in case you see any video anywhere, because I'm now a public figure and the people know my faces everywhere. When people will be using my face to do rubbish and you see me inside, it's not me. He just came to me this evening. He said he wants a hookup. By the grace of God, we detected that it's a 419. He's a person who came to come and, I don't know if they send am for me or I take on. Please disregard that video because I made a mistake and I put my face. I was using my face to talk with him because I wanted to see whether if he's the same person or the picture or not. But unfortunately, he already, maybe he screenshot my face. I don't know where he carry my face, how, if he carry my face or not. But in case you see nonsense like that, please disregard it. Hello, my lady. Good evening. Good evening. That man wey you carry come out so, Yes. Eh? Na him do video sex for that woman wey dey Napoli. Na the man be that. I know say na the man be that. Eh? Now they talk. Eh. Na very stupid man o. Yes. Eh? Na so e just dey do am dey go for audio Facebook. So this face, if you send una friend request, make una no accept am. Na 419, e no care whether he marry woman, whether he get wife. He just looking for the face of women to carry. Maybe that woman wey even carry him face so, maybe no be that woman. They no be that woman. They that porn or something. Or maybe they go, if you go put, they can do anything with computer to rubbish you. They can do anything with computer o. Yes, to rubbish you, they can do anything. E just dey find woman wey be say wan do scam. You no know how they say they suffer. Maybe later now, after they don go use my face, take prepare something, they'll bring am come for me. Say, you see, we want you to give us also amount of money. If you don't give us also amount of money, we will shoot it in the public. So if you have anything you want to shoot, you can shoot it. I don't have a problem. I don't have any business with you. You cannot rubbish me. You will only fail and you will rubbish your name. Amen. Thank you, my lady. So na so, my people, eh? This was the news. So help me to share this video, please. Don't just keep this video. Share it. It's a special information and it's a special news to people. Everybody need to hear am. The whole world need to hear am. Oh, na so I take come out from the plan work of scamming and the 419 cooking arrangements, fraud and whatever. Na so I take come out for inside this night. God no go let me suffer for wetin I no know. As una take carry am come, I return am back to una household. I return am back to una household. I return shame and disgrace back to una. Back to sender in Jesus' name. And as una wan take give my fans and my followers, women wey dey do hook up for my hand, una wan take give them shame and disgrace, I return am back to una in Jesus' name. I return am back to una in Jesus' name. Oh. My people, una do well. Good night. Ciao.